رحت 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 لونا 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 سحت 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 بروث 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 اوت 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 strokleður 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 hoppa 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 draumur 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 erfitt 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 gera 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 hratt hratt lána lána sett sett brauð brauð út út strokleður strokleður hoppa hoppa draumur draumur erfitt erfitt gera gera von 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 aftur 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 hrópa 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 ein ein ein
Ein. Dapur. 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 Dóttir. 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 Segja. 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 Skirtu. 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 Yfir. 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 Brjósti. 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 Von. Von. Aftur. Aftur. Hrópa. Hrópa. Ein. Ein. Dapur. Dapur. Dóttir. Dóttir. Segja. Segja. Skirtu. Skirtu. Yfir. Yfir. Brjósti. Brjósti. Hamingjusöm. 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 Hlátur. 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 Sonur. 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 Froskur. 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 Maga. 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 Öxl. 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 Höggva. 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 Svaraðu. Svaraðu.
svaraðu svaraðu á á á á kvíld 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 hamingjusöm hamingjusöm hlátur hlátur Sonur. Sonur. Froskur. Froskur. Maga. Maga. Öxl. Öxl. Höggva. Höggva. Svaraðu. Svaraðu. Á. Á. Hvíld. Hvíld. Ömmu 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 sterkur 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 skrifborð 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 hvenær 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 Veit. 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 Háls. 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 Teikna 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 kjúklingur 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 Mála. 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 Dýrnar. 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 Ömmu ömmu sterkur sterkur skrifborð
Skrifborð. Hvenar? Hvenar? Veit. Veit. Háls. Háls. Teikna. Teikna. Kjúklingur. Kjúklingur. Mála. Mála. Dyrnar. Dyrnar. Tilstaðar. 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 Saltur. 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 Klára. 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 Gaffall. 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 Hlusta. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Frábært. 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 Athuga. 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 Fein. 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 Lesa. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Saltur. Saltur. Klára. Klára. Gaffall. Gaffall. Hlusta. Hlusta. Eins og. Eins og. Frábært. Frábært. Athuga. Athuga. Fein. Fein. Lesa. Lesa.
Svartur. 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 Þumalfingur. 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 Rautt. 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 Hádegismatur. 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 Drykkur. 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 Hugsa. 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 Frænka. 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 Skór. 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 Ýta. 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 Hætt. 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 Svartur. Svartur. Þumalfingur. Þumalfingur. Rautt. Rautt. Hádegismatur. Hádegismatur. Drykkur. Drykkur. Hugsa. Hugsa. Frænka. Frænka. Skór. Skór. Ýta. Ýta. Hætt. Hætt. Snákur. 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 Klientur. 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 Fluga. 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 Fjölskylda. Fjölskylda. Fjölskylda.
Fjölskylda. Niður. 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 Þykkt. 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 Starf. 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 Móðir. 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 Frændi. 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 Selja. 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 Snákur. Snákur. Klíantur. Klíantur. Fluga. Fluga. Fjölskylda. Fjölskylda. Niður. Niður. Þykkt. Þykkt. Starf. Starf. Móðir. Móðir. Frændi. Frændi. Selja. Selja. Fingur. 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 Busta. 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 Kaldur. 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 Vé. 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 Pils. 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 Loki. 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 Takk. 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 Fullur. Fullur.
Fullur. Fullur. Syngja. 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 Kýr. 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 Fingur. Fingur. Bursta. Bursta. Kaldur. Kaldur. Vé. Vé. Pils. Pils. Loki. Loki. Takk. Takk. Fullur. Fullur. Syngja. Syngja. Kýr. Kýr. Black. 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 Kenna. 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 Föt. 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 Gráta. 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 Súr. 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 Fíl. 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 Blæs. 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 Svínakjöt. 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 Fátækur. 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 Bæði. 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 Black. Black. Kenna. Kenna. Föt.
Föt. Gráta. Gráta. Súr. Súr. Fíl. Fíl. Blæs. Blæs. Svínakjöt. Svínakjöt. Fátækur. Fátækur. Bæði. Bæði. Áhyggjur. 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 Minnisbók. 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 Hattur. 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 Þans. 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 Spyrja. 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 Skólaframboð. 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 Hæð. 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 Stígvél. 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 Ríkur. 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 Hreint. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Minnisbók. Minnisbók. Hattur. Hattur. Þans. Þans. Spyrja. Spyrja. Skólaframboð. Skólaframboð. Hæð. Hæð. Stígvél. Stígvél. Ríkur. Ríkur. Hreint. Hreint. Dý.
Mús. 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 Reina. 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 Fylla. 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 Fara. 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 Tönn. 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 Grár. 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 Diskur. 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 Nef. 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 Morgunmat. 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 Dýr. Dýr. Mús. Mús. Reina. Reina. Fylla. Fylla. Fara. Fara. Tönn. Tönn. Grár. Grár. Diskur. Diskur. Nef. Nef. Morgunmat. Morgunmat. Halda. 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 Senda. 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 Pinta. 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 Stutt. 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 Horvá. Horvá. Horvá.
Horfa á. Höfrungur. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Ganga. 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 Skrifa. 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 Veikur. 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 Halda. Halda. Senda. Senda. Binda. Binda. Stutt. Stutt. Horfa á. Horfa á. Höfrungur. Höfrungur. Í kring. Í kring. Ganga. Ganga. Skrifa. Skrifa. Veikur. Veikur. Gott. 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 Köttur. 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 Snerta. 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 Gefa. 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 Öga. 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 Hrísgrjón. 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 Hringja. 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 Hestur. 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 Með. Með.
Með. Með. Líkami. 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 Gott. Gott. Köttur. Köttur. Snerta. Snerta. Gefa. Gefa. Auga. Auga. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hringja. Hringja. Hestur. Hestur. Með. Með. Líkami. Líkami. Nemandi. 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 Byrja. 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 Baka. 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 Skilja. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Sína. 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 Auðvelt. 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 Foreldrar. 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 Andlit. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Nemandi. Nemandi. Byrja. Byrja. Baka. Baka. Skilja. Skilja. Eldi bardagamaður.
Eldi bardagamaður. Sýna. Sýna. Auðvelt. Auðvelt. Foreldrar. Foreldrar. Andlit. Andlit. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Lítill. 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 Sykur. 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 Krít. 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 Falleg. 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 Bók. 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 Skýjað. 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 Kvöldmatur. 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 Kartöflu. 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 Fá. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Lítill. Lítill. Sykur. Sykur. Krít. Krít. Falleg. Falleg. Bók. Bók. Skýjað. Skýjað. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Kartöflu. Kartöflu. Fá. Fá. Fara framhjá. Fara framhjá. Tilfinning. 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 Tilfinning.
Kanina. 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 Vatn. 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 Stöðva. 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 Sofa. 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 Bera. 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 Brjóta. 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 Eldhús. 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 Stól. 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 Hvar. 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 Tilfinning. Tilfinning. Kanína. Kanína. Vatn. Vatn. Stöðva. Stöðva. Sofa. Sofa. Bera. Bera. Brjóta. Brjóta. Eldhús. Eldhús. Stól. Stól. Hvar. Hvar. Buxur. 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 Þyrstur. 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 Teningar. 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 Nomme. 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 Sætur. Sætur. Sætur.
Sætur. Eftir. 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 Mjólk. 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 Finna. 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 Fljótur. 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 Blása. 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 Buxur. Buxur. Þyrstur. Þyrstur. Teningar. Teningar. Nammi. Nammi. Sætur. Sætur. Eftir. Eftir. Mjólk. Mjólk. Finna. Finna. Fljótur. Fljótur. Blása. Blása. Era. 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 Porca. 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 Slant. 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 Leva. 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 Pennaveski. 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 Bjóða. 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 Keyra. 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 Munni. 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 Gamall. Gamall.
Gamall. Gamall. Höfðingja. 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 Era. Era. Porca. Porca. Slæmt. Slæmt. Lifa. Lifa. Pennaveski. Pennaveski. Bjóða. Bjóða. Keyra. Keyra. Munni. Munni. Gamall. Gamall. Höfðingja. Höfðingja. Ungur. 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 Meir. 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 Open. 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 Vilt. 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 Sitja. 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 Reiður. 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 Rannsók. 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 Sokkar. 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 Hvolpur. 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 Blautur. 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 Ungur. Ungur. Meir. Meir. Opin. Opin. Vilt. Vilt. Sitja.
Sitja. Reiður. Reiður. Rannsók. Rannsók. Sokkar. Sokkar. Hvolpur. Hvolpur. Blautur. Blautur. Sulta. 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 Fjarverandi. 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 Glóm. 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 Í. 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 Grípa. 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 Ljón. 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 Ódýr. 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 Badminton. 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 Tau. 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 Skæri. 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 Sulta. Sulta. Fjarverandi. Fjarverandi. Glóm. Glóm. Í. Í. Grípa. Grípa. Ljón. Ljón. Ódýr. Ódýr. Badminton. Badminton. Tá. Tá. Skæri. Skæri. Finnst. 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 Finnst.
Breyting. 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 Deia. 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 Stort. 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 Falla. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Bros. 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 Fyrirgefðu. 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 Tala. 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 Ljótt. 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 Finnst. Finnst. Breyting. Breyting. Deyja. Deyja. Stort. Stort. Falla. Falla. Skipta um. Skipta um. Bros. Bros. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Tala. Tala. Ljótt. Ljótt. Hár. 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 Loka. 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 Chova. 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 Traga. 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 Svín. Svín. Svín.
Svín. Hata. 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 Setja. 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 Litur. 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 Hittast. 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 Pítu. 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 Hár. Hár. Loka. Loka. Tjóða. Tjóða. Draga. Draga. Svín. Svín. Hata. Hata. Setja. Setja. Litur. Litur. Hittast. Hittast. Pítu. Pítu. Vinnur. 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 Geitur. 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 Kaupa. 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 Veður. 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 Nautakjöt. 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 Borða. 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 Afsökun. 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 Dýrst. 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 Klæðast. Klæðast.
Klæðast. Klæðast. Önd. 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 Vinnur. Vinnur. Geitur. Geitur. Kaupa. Kaupa. Veður. Veður. Nautakjöt. Nautakjöt. Borða. Borða. Afsökun. Afsökun. Dýrt. Dýrt. Klæðast. Klæðast. Önd. Önd. Þvo. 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 Tannlæknir. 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 Snúa. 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 Hundur. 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 Olboa. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Taka. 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 Dýragarðinum. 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 Lögreglumaður. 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 Telja. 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 Þvo. Þvo. Tannlæknir. Tannlæknir. Snúa. Snúa. Hundur. Hundur. Olboa.
Olboa. Líta út. Líta út. Taka. Taka. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Telja. Telja. Standa. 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 Langt. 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 Reiðhjól. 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 Rétt. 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 Þurrt. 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 Heimsækja. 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 Fylgja. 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 Refur. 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 Fjólublátt. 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 Standa. Standa. Langt. Langt. Reiðhjól. Reiðhjól. Rétt. Rétt. Þurrt. Þurrt. Heimsækja. Heimsækja. Fylgja. Fylgja. Refur. Refur. Fjólublátt. Fjólublátt. Stóraðir. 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 Stóraðir.
Pepar. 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 Jakka. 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 Fótur. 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 Grænn. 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 Elda. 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 Kennslustofunni. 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 Grænmeti. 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 Brut. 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 Íþróttir. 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 Stóraðir. Stóraðir. Pepar. Pepar. Jakka. Jakka. Fótur. Fótur. Grænn. Grænn. Elda. Elda. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Grænmeti. Grænmeti. Brút. Brút. Íþróttir. Íþróttir. Ítla. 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 Nota. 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 Synda. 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 Välja. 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 Stämma. Stämma. Stämma.
Stemma. Vinna. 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 Hava. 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 Canary. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hníf. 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 Illa. Illa. Nota. Nota. Synda. Synda. Velja. Velja. Stemma. Stemma. Vinna. Vinna. Hava. Hava. Kennari. Kennari. Á bak við. Á bak við. Hníf. Hníf. Klukka. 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 Tígristýr. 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 Ást. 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 Njóta. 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 Læknir. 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 Samloka. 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 Lexia. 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 Trepa. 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 Coma. Coma.
Кома. Кома. Каст. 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 Клюка. Клюка. Тигристир. Тигристир. Ást. Ást. Njóta. Njóta. Læknir. Læknir. Samloka. Samloka. Lexia. Lexia. Trepa. Trepa. Koma. Koma. Kalt. Kalt. Fader. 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 Ungfrú. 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 Umferð. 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 Flytja. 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 Blár. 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 Taska. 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 Hringur. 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 Bitur. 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 Lim. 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 Fótbolta. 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 Faðir. Faðir. Ungfrú. Ungfrú. Umferð. Umferð. Flytja. Flytja. Blár.
Blár. Taska. Taska. Hringur. Hringur. Bitur. Bitur. Lím. Lím. Fótbolta. Fótbolta. Gott. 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 Gult. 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 Nú. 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 Para. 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 Örugt. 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 Matur. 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 Fiskur. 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 Tvöl. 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 Steikja. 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 Póstur. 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 Gott. Gott. Gult. Gult. Nú. Nú. Bara. Bara. Örugt. Örugt. Matur. Matur. Fiskur. Fiskur. Tvöl. Tvöl. Steikja. Steikja. Póstur. Póstur. Skera. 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 Skera.
Hægur. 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 Svangur. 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 Læra. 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 Leika. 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 Armur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Óhreint. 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 Lágt. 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 Hlaupa. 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 Skera. Skera. Hægur. Hægur. Svangur. Svangur. Læra. Læra. Leika. Leika. Armur. Armur. Aftur á bak. Aftur á bak. Óhreint. Óhreint. Lágt. Lágt. Hlaupa. Hlaupa. Vaxa. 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 Sjá. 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 Benda. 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 Þunnt. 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 Hönd. Hönd. Hönd.
Hönd. Sögðu. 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 Þörf. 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 Hjálp. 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 Mjög. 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 Lof. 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 Vaxa. Vaxa. Sjá. Sjá. Benda. Benda. Þunnt. Þunnt. Hönd. Hönd. Segðu. Segðu. Þörf. Þörf. Hjálp. Hjálp. Mjög. Mjög. Lof. Lof.